Frederick Chilwa analutchuka kwambiri ku Zambia. Ndi amene anagwetsa kaunda ndi kubweretsa democracy. 1991 anawina 76%. Atamva kukoma ndi president anayamba 30 Mbiri. 2001 anthu sanachikonde chipani chake. Ndikunena pano chinatha chimapeza mavoti 0.1%. 1991 anayenda phungu 125, pano atatokha. Kumayi kuno UDF inagwetsa kamuzu 47%. 2009 atakwiza ndi tembo zinawavuta. 2019 anapeza 5% ya mavoti. 1994 anayenda phungu 85, lero ndi 10. Ine mfuno nena chinthu ichi kuti mpando umene uwu sikupasa munthu ayi. Mpando uwu sikupereka mpaka 2060. MCP ndi UTM bwato sasisirana pakati pa nyanja. Bwato sasisirana chani pakati pa nyanja. Inu ndife tinakwera bwato pagombe, tili pakati pa nyanja, wina sayambe kuti awa bwanja asike. Amalawi akuyenda ndi mkwiyo, akufuna kubwezera ife achilima, koma kubwezera kwake ndi voti 2025. Now UDF ili ndi chisankho pakati pa moyo ndi imfa. Masapota aonetsa kale sakufuna chikangawa. Zaka zambizi zingati zaka folo tili tikuzunzika ifa mkati nzukulanga president Chilima kufa kwache kosazindikirika. Lero tikatenge wa kongeresi okupha tikatenge tikamusiya mu UDF ndikudzathekeka zimene. Sitikufuna ifa UDF kutenga wa kongeresi, sitikufuna ifa UDF kuti alowa convention. Irani yaphulitsa mabomba ku Israeli. Ma satellite image ametaona Nevatim airbase yaonongedwa. Imeneyi ndi base yakulu kwambiri amasungirako ndege. Irani yaphulitsa mabuilding komanso mafighter jet 20. Akasiku oyamba kuti Irani ichitire chiwembu Israeli. Mu April Irani inachita ataki pogwiritsa ntchito maroketi ndi madrone. Zonsezi akaziponya zimayenda 2 hours kuchoka ku Irani kufika ku Israeli. This time around amaponya ballistic missile. Mwachitsanzo Fata hypersonic imathamanga 6000 km/h. Akaiponya 12 minutes imafika ku Israeli. Pa tsiku limeneli Irani inaponya 180 ballistic missile zomwe zinazovuta kugwetsa onse in 12 minutes. Komanso mu April Irani inadziwitsa America a week before kuti afuna kuchita chiwembu Israeli. Anakonzekera. This time around kunaibe oningi. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ine ndavomera kuti pa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kakuliponse. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Anthu akapereka misonkho sikuoneka. Ndikunena pano Chakwera ndi zimayi uja kolini zamba abandrama 1.5 trillion